Ti wedi gweld y strapline i'r trip lenni do? In search of wee Jimmy Krankie, Nessie and Buckfast. Tour of Scotland, yeah. They didn't. A dyma ddyn ni gael o Basha Garage, dyn ni. Basha Garage, 3 milltir yn ôl. Bucar iddo. Da ni wrth yn bodd trio bwydydd y wlad a delicacies y wlad. So, da ni wedi bod yn siopa i gael swpar heno. Newydd gyrraedd yn New Abbey. Intro bach rhaid neis, Did a bit of touring or? Yeah. Touring, yeah. Say that. Don't know. Oh, yeah. Wild camping yn Dwatch neu Dwatch. Basically just leipa i ddeu gwir de. A da ni lwcus i ffendio hwn. Ie. Oes am lle reid, ond ni'n dent i ddeu gwir. Ac yn true to fashion, dim y wyau sydd i chael ei tro ma, yn can o tenants extra i fewn yn y top box dros bob dim. Dwi'n cynta. Fan eto cwt i ar i cyffl sigol sgwif o col? Dim 3 is the magic number, skinny. EE. Ie, mae fi wedi wso i. Westyn. Crispy hazelnut chocolate. Here. Cans. Green. Bliss. Wel, ti di enjoyo dy a la carte cynta o'r trip. Yn yn lebai. Yn y lebau dogging. Nath o seriously chocolatey rounds na ddim para'n hir iawn eithi'r chweisyn oedd. Bore cynta, swn i ddweud yn mildly moist yndi. Yn y wild camping dogging lebau. Handi iawn oedd camp bed RAF Will Cerios. Bod na gloc cadw mawr ono fo. Cos mae wedi bod yn yr atig ers be, 1970 o beth. Ond, mae o'n braf. Sut mae anti efo pwys caca? Mae'n berig bod rhaid mi fynd i fanna. Na chdi, wel helpu dy hun i'r... Communal Ia. toilet paper. Lle di si o'n toilet, jyst fyny fanna? Na chdi, Gwythio sy'n ciw na bora ma di. rei, at y giat o dyn troi'r dde. Iawn. O fyny fanna. Gwythio sy'n ciw na di. Cofiwch y dwylo. Yna i. Hand sanitizer yn wcad i fanna, di chdi. Wel, yn dan ni'n gwneud test i de. Yn impressed os da rhaid i ddod. Dwi'n edrych mor dda. Dim trwy'r lens. Di beic sy'n di bod yn digol fan hyn sy'n o. Dim eto na ddo. Dim ar yn trafals ni. Bells Memorial dyn ni fan. Maintenance heddiw yma. Pob di.
chwthu. I wander. Tyfu mewn i Ynddo. Rosell. Mae wedi chwthu ers na byddefnos yn digwydd bod. Ac yn air yn Scotland, mewn car park ydy just y lle newid o. Pawb yn curios wedi bod o fama. Wach lomond. Da ni nôl eto yn Lidl yn gwneud The Big Shop. Mae'r biscuits da. Biscuits di sio? Yna dy ddiffer e? Dyma ni yn y glaw. Mae Gilwyn ffasiwn ffydd. Does yr ef am ddod ar y lôn. Ar o. Un car mewn 2 awr. Unwaith eto, lebau bach sgynna ni di. Dwi'n iawn, mae'n hen ti fyny di. Mae'n be Melvin am wneud? Mae ddrwg i ni ddweud a rhegu de, ond da ni wedi cael llon cont ar y midges ma de. So, dyma da ni'n neud i ffocking llosgu nhw. So, yn lôn da ni'n pwyso, ie? Yn lôn Darren. Mae di fucking... Oh, shit, mae di bwrw cyn gymaint. Na rwan da ni'n cael tens i fyny. A dos neb di bod ar lôn yma. As oes, so mae Darren. Am reid rhyw sgwrt bach ani hefyd. Ond... Gris mae'r midges ma'n boen de. I fod yn hollol onest de, dwi'n meddwl bod ni fod yn bitar o'n bach o'r midges ma rhwng y surf and turf as gyda ni. Surf, turf a midget i swpar. Quick Darren, quick! Dwi'n ac i'r minties gael o. Dyma ni actual footage o Darren yn chwthu fyny i gariad am heno ma. Be di enw i Darren? Cyn, doli. Dolly the sheep. Bloody minties ma. Wel, bore yma, da ni newydd gychwyn am 6 o gloch bore o'r ffocin midges. Mae'r beic ma di dympio ffiwl i gyd. Drwy ryw look i pan o'n dweud off. Iawn, so mae hwnna solan. Wel, dyma ni. Da ni di ar y ffordd i'r most western point. Di stopio ar ôl yr holl bethau bore yma. Incidents. A mae fama'n lyflu. O, be mae'r Mears yn neud o fama fan ta? O, di hawl snau bach ar lotia ma sydd eto, sgynna ddim... O, sbia ta. Mae'n iwsio bracyn i chnau. O, sbia? O, neis. O, Ar o ble. da iawn chdi fan olyn. Ti isio... Neith hwnna fi accomplish mynd i toilet hwnna sy'n gyd. Dyma ni yn y pwynt mwyaf gorllewin Scotland a Cymru, y goleidi, y ffogorn ac yr ynys mol. Da ni'n mynd ar y fferi rwan o Artgwr i rwla pell i ffwr. A da ni'n mynd ar hwnna. A da ni'n mynd o fama i fanna. A bod o wedi arbad lot amser.
a milltir oed. Iawn ta, wrach bod hyn yn edrych braidd yn extreme, ond mae yna bladi miloedd o midges yma. A mi o hwn y t-shirt gorau un o gen i. Ond mae wedi cael ei sacriffisio. Sbyn sy'n tol chdi an? A mae Mr G... Barod neud bank job. Da ni o ddau yn barod i fynd i ddwyn, dwi'n gwybod beth gawn ni ddwyn o yma. Mas yn useful. Na. Nawn ni ddwyn mosquito nets. Dyna nawn ni. Nos dawch. Cysgu fe lle reit neis neithiwr. Views neis. Yn bod y dent wedi cael ei rhaid ar y tarmac yma. Ac o'r gaunt o midges yma. Doedd ni'n dim ond sleeping bag. Wedi cyrraedd Dunbeath ar arfordir Dwyrain ar y ffordd i fyny John y Groats. A da ni wedi stopio i di-campio i gael sychu pethau ac i gael gamon a wy i frecwast wrth a chafon ni'n swpar neithiwr. I atal y mosys o falle, da ni wedi cael rhyw repellent a da ni cael y pigo'n ddiw neithiwr. So mae Darren wedi nôl cream i ni a da ni wedi rwbio fo'n bob man. Ond lle mae fod i gael ei rwbio wrth gwrs. Newydd ffendio na pail cream di hwn sy'n mi'n dweud. Yr anesthetic pain relief nes i ddarllen. Nes dim darllen y shrinking piles na ddo. A mae'n nhw'n gripa ni o bod dim. Wedi cyrraedd Land's End. Wedi cyrraedd Dynet Head, y goleudy ac y lle mwyaf gogledd yn Prydain. Sbio drosodd un o'r Orkney Islands. Evan. Come here, please. Right, well, that's Evan slowly. Go and give it back, please. Well. Y Forth Bridge, dim ond trens sy'n cymryd ar hwnna. Mae yna ddwy bont wedyn yn gefn ei gilydd ar hwncw. Does dim ond buses o 125s yn cymryd ar yr un ganol. So da ni'n mynd yn ôl dros yr un bella, allan o 2 pont, dim ond wedi cael ei gwysu. Rhyw betra bach diawledig o ddal yma. Ar ffordd adra,
Ranger. Dyma ni sport wan. Braf iawn yn ti. Welis I ddim Nessie na Krankie, ond mi ges I Buckfast.